Kalesia 6:7-10. Mashi maifu. Sungguh ni nowehom nandasir. Aqua os orok ni kumbanta imin erni santanir. Cir berem ci hishindu. Abui wasilakan ci haim bantang-banta ihi or. Wahau. Aqua os ci kumbanta imin kumak ci sakwa sir. Os sungguh masini simbawa nombonin dia anai. Kumak abui wasilaka kabakor nakwanir. Hako os masih kome ori simbawa nombonin dia nai. Kumak abak hewenik ni erbak cip-cip ni likwanir. Erem sina anda osik nombo ciwinin dia kwan. Ningre mangre wani halaka. Os ni fundle abandle erni la nai. Kumak abak akwa ome ciwini heyekwanir. Uosik tos ni liwa wolo ma amber ninjel yaha armesarmek ni uka. Cisa sinti anda ma ondomende ninjel yaha armek ni uka.